Chapitre 6. Des chuchotements de mauvais augure. Chapter 6. Bad Intention Whisperings. Pour embrouiller un peu tout le monde, les deux garçons paraissaient de jour en jour se ressembler davantage. « Mais non, dit Guibault à la cuisinière qui les avait élevés, on ne se ressemble pas, puisque tu nous reconnais toujours, même de loin. » To mess with everyone even more, the two boys seemed to look alike more and more every day. But no, said Guibault to the cook who had raised both of them. We don't look alike. You still recognize us, even from far away. Et si, mes agneaux, vous vous ressemblez. Vous avez la même taille, la même allure, les mêmes expressions. Mais vous êtes toujours habillés différemment. Messire le roi y tient. Et vos cheveux, regardez-vous. C'est vrai, c'était même tout à fait évident. On les reconnaissait de loin à cause de leurs cheveux. Guibault les avait très raides, tandis que ceux de Guillaume étaient ondulés et beaucoup plus sombres. Ceci donna beaucoup à réfléchir à nos deux garnements. Ils passèrent la journée suivante à chuchoter dans les renforcements de murs près des meurtrières, à étouffer des rires de mauvais augure. Yes, my little lambs, you do look alike. You have the same height, the same attitude, the same expressions, but you are always dressed differently. The king is really strict with this. And your hair, look at your hair. It was true. It was an evidence. We could recognize them from far away because of their hair. Guibault had his really straight, whereas Guillaume had more curly hair and much darker. This gave them a lot to think about. They spent the entire following day whispering behind the walls, next to the windows, laughing with little laughs of bad intentions. Le valet les observait du coin de l'œil, mais sans oser intervenir tant que rien de fâcheux ne s'était produit. Pourtant, il se doutait que quelque chose se préparait. The lad was keeping an eye on them, without stopping them as long as nothing bad had happened. But he knew that they were up to something. À la première phase des opérations, personne ne s'aperçut de rien. La jeune blanchisseuse qui s'occupait du linge constata simplement la disparition de la chemise et des chausses jaunes de Guibault. Les chausses, en fait, c'est une sorte de pantalon, comme nous dit la légende. Elle interrogeait les autres blanchisseuses quand, justement, Guibault entra. During the first phase of the plan, no one noticed anything. The young maid, who was in charge of the laundry, simply noticed that Guibault's shirt and pants had disappeared. She asked the other maids when, right at this moment, Guibault came in. « Quoi » cria-t-il aussitôt. « Vous avez perdu ma chemise et mes chausses préférées, ma chemise et mes chausses jaunes !» Et il se mit à pleurer sans pouvoir s'arrêter. « What » screamed Guibault right away. You lost my favorite shirt and pants. My yellow shirt and pants. And he started crying without being able to stop. Tout le monde était ébahi et même catastrophé par sa réaction. Jamais on n'aurait pensé que Guibault soit si attaché à ses vêtements. Everybody was surprised. It was a catastrophe. We would have never thought that Guibault was so attached to his clothes. « Je veux ma chemise jaune, je veux mes chausses jaunes !» sanglotait-il à fendre l'âme. Pour arrêter ses pleurs, on dut s'engager à lui faire tailler tout de suite d'autres vêtements par la couturière. « Les mêmes !» cria Guibault. « Je veux exactement les mêmes !» On lui promit qu'on y veillerait, et il sortit de la buanderie en essuyant ses larmes. I want my yellow shirt. I want my yellow pants. He was crying.
To stop him from crying, they promised him to make right away a new set of clothes. I want the same exact ones, screamed Thibaut. They promised him that they would do their best, and he left, wiping his tears. Sitôt passé la porte, il tomba en pleurant, de rire dans les bras de Tillaume qui l'attendait. « Où as-tu caché mes habits jaunes » souffla-t-il. As soon as he left, he fell crying of laughter in Thibaut's arms, who was waiting for him. Where did you hide my yellow clothes? He said. Dans l'écurie, sous la réserve de foin. J'ai du mal à sortir du panier sans que la blanchisseuse s'en aperçoive. Personne ne comprit jamais comment les habits jaunes avaient pu disparaître. On se perdit en suppositions. On soupçonna finalement le fantôme du château que nul n'avait jamais vu, mais qu'on accusait toujours quand il se passait une chose inexplicable. Enfin, la chose n'était pas inexplicable pour tout le monde. C'est ainsi que 2 jours plus tard, la couturière ayant fini de confectionner les nouveaux vêtements, nos 2 lascars se trouvèrent en possession de 2 costumes jaunes identiques. I hid them in the stables, under a stack of hay. It was not an easy task to take them out without the maid seeing me. No one had ever understood how the clothes had disappeared. We just could assume things. Finally, we just blamed it on the ghost of the castle that no one had ever seen, but we always blame him when something unexplainable happened. Well, the thing was not unexplainable for everyone. And that way, 2 days later, the seamstress had finished making the new set of yellow clothes. And our 2 boys now had 2 identical sets of yellow clothes. Restait la deuxième partie du programme. Cela se passa dans une discrète clairière de la forêt. Les 2 garçons s'y étaient rendus au petit matin avec une paire de ciseaux appartenant à la couturière et une lame très effilée qui servait de rasoir au valet. Avec application, et non sans quelques coupures, tout n'est jamais parfait, ils se taillèrent mutuellement les cheveux et se rasèrent le crâne. Then came the second part of the plan. It happened discreetly in the woods. The 2 boys had gone early in the morning with one of the seamstress pairs of scissors and a very sharp blade that the lads used to shave. With a lot of application and without some cuts, because nothing is ever perfect, they cut each other's hair and shaved each other's head. Ils s'admirèrent l'un l'autre et se trouvèrent très bien. Puis, ils enfilèrent tous 2 chemises et chausses jaunes et prirent le visage grave des farceurs bien organisés. L'essentiel serait de ne jamais se trouver ensemble. They admired each other and thought they looked great. Then, both of them put on their yellow shirts and yellow pants and had the serious face of well-organized pranksters. The most important would be to never ever be seen together.